Felieton Made in China. Żył sobie pewien szewc imieniem Sun Ho. Ludzie wszelkich stanów zabiegali o jego buty. Jego sława obiegła cały Pekin, aż dotarła na cesarski dwór. W uznaniu jego talentu, cesarz postanowił uwolnić go od ciężkiego zawodu i niepewnych zarobków. Niepytane o zdanie, poczciwy szewczyk otrzymuje zaszczytną służbę pośród cesarskiej świty. Najpierw biedny Sun Shi Ho zostaje dowódcą cesarskiej floty. Okazuje się jednak słabym strategiem, bo wkrótce wszystkie statki idą na dno. Postanowiono powierzyć mu funkcję głównego nadzorcy plantacji herbaty, ale nie umie zapobiec zarazie i wkrótce wszystkie zbiory ku uciesze Anglików przepadają. Wkrótce ma się sprawdzić jako łowca wielorybów, ale on nigdy nie trzymał w dłoni harpuna. Wreszcie... Przypomniano sobie, że całkiem nieźle szyje buty i doradzono cesarzowi, aby powierzyć szewczykowi manufakturę obuwia. Niepytany o zdanie, Sun Shihou przystaje na propozycję. Jego małe, skośne oczka kryją uśmiech, bo znowu może robić to, na czym się zna i co naprawdę lubi. Jaki morał niesie bajka Jana Brzechwy? Pierwszy, że większość obuwia na świecie jest made in China. Drugi, że szewc to bardzo dobry zawód, wcale nie gorszy od admirała floty i konesera herbaty. Ale co jeszcze uczy nas historia biednego Sun Shi Ho? To mianowicie, że każdy ma swoje powołanie, które można trafnie lub błędnie odczytać, tak bardzo, że można unieszczęśliwić i siebie, i całe Chiny. Oprócz tego każde powołanie ma swoją miarę. Szewczyk nigdy nie upoluje wieloryba, ale dobrze czuje się we własnych butach, w których nie bez potknięć dziarsko stąpa po ziemi.